Hola amiguitos, bienvenidos a Jade Aventuras. El día de hoy vamos a hacer un Poxy. ¿Cómo se está? Vale, ya está. A ver qué habrá. Quiero ver qué hay dentro. Una pelota de Frozen. ¡Vaya! Un huevo de Frozen. Gigantesco. ¡Hala! Lápices bonitos. ¿Y esto? Hay tantas cosas que nunca había visto una cosa así. ¡Hola! ¿Cómo? ¿Pegatinas? Ya no hay más. ¡Oh, tenemos pegatinas! ¡Hala! Tenemos un boli, un borrador, todas sus lápices, más pegatinas y 3 para pintar. A ver, esa llana, esa otra llana y eso es el último. Hola. Ahora vamos a pintar a Hola. A ver, ¿cuál color? Azul primero. El azul que sí. A ver, empiezo desde el... Está muy bien. Ya. Mira qué bonito quedado. Cuánto calorcito. Mira qué bonito. Está quedando. Hacemos esto quedando. No me va a dar tiempo. Ahora vamos a utilizar el marrón. Ahora vamos a pintar el de púrpura. ¿Dónde? Y después toca esto y el lienzo, lo dejamos blanco.
Por último vamos a pintar la boquita de color amarillo y el diente es de color blanco. Ya. Esto ha sido por hoy, amiguitos. Recuerda suscribiros y darle a like. Adiós.